kasnije doznala, Marijan je provaljivao u sefove po Njemačkoj, po Švicarskoj. Nekoliko puta su ga uhvatili, policiju je snabdijevao sa nakitom i nikad nije predmet procesuiran. 1997. godine je pun auto imao bundih, snabdijevao je sve glumice u Zagrebu, u Hrvatskoj. Imao pun auto bundi, zlata i kod Zelen dvora je zgazio čovjeka, nekog Bosanca od 38 godina. Pobjegao je, ali neko zapisao broj registarski, rekao da ga nije ni primijetio. Vodio se postupak, uopće nije niti kažnjen, niti ništa, to je završilo negdje u ladici i gotovo. Gdje smo sad stali? Kod Pantovčaka smo sad praktički... Te fešte. Na tim feštama ja sam bila uvijek počasni član. Kad je imao kakvih problema, Žarko došao je kod mene u ured. X puta je došao kod mene doma u Bosansku. Znao se napit moje krasne rakije, pekla sam vilje muku. Koliko puta sam ga ostavila u svojoj kući, pokrila ga dekom pijanoga, ja sam otišla raditi. Veliki prijatelj do neba i imala sam strašno povjerenje u njega. Možda je to i najveći razlog da se to sve dogodilo. Ja sam mislila da me Žarko nikada izdati neće. Šta taj dio, taj, da kažemo završni dio, gdje ste vi totalno u biti opljačkani? Kako sam radila s tim stanovima, i vidjela sam da neke stvari su se počele rješavati, neke nisu. Stranke koje su dali novac, koje je odnosila Jagoda Fučkar u grad sa potpisima, jer me sve potpisivala. Na kraju su te potvrde nestale iz ureda, jer su me izbacili iz ureda. Počela sam ljudima vraćati novac, imala sam zalihe novaca. I kako sam se počela družiti sa Marijanom, na inzistiranje Žarka, na inzistiranje Mesića, da trebaju Batu smjestiti, on je bio rastavljen, bili u HOS-u. Nekad je radio u onoj kasarni u Ilici i namještao je posao Žarku, tako da je Žarko preko PIK-a snabdijevao vojsku sa mesom i one uniforme što su nosili što je nosila vojska, to je sve išlo, te maskirne uniforme, to je sve išlo preko Žarka. I tako da je on njemu, kad je ostao Marijan bez posla, i ostao je i Žarko bez posla. Onda je počeo sa tim ovcama, posao mu nije išao, a ja to nisam znala i već je tam situacija 99. 2000. bila jako loša. Ali svejedno, fešte je radio, niko nije znao osim mene. Ja sam znala jer je meni se dolazili žaliti kakva je situacija. Otpuštao je radnike, imao je problema sa vožnjom, nije mogao voziti. Naprasno je vozio i zaspao za volanom, onda je angažirao Marijana koji mu je bio i prijatelj od gospodina Mesića. I tako da oni su se jako družili jer ga je trebalo voziti. Kad su počele ovo sa stanovima, ja sam se našla, mislila sam da će to biti rješavano, paralelno je išlo i sa tržnicom, tu je bil pritisak s jedne strane, s druge. Počele su meni pretnje, ja odlazim, imala sam uvijek garažu u ovoj Ilici 45, svoj parking. Dolazim s posla, po auto, probušane sve gume, skinute tablice, rasparan krov, već je počelo To je počelo negdje u siječnju 2001. Presjed je bil svaki dan sve veći, počeli su me nazivati doma, ubit će mi djecu. Budući da nisam imala problema sa strankama, od stranke koje su inzistirali, ja sam svoj vlastiti novac dala, nisam znala odakle te pretnje silne stižu. Nisam znala da li to stiže, da li to neko narihtava, da li to... Jednostavno, bojala sam se da je to od stranaka i uhvatila me panika i čim sam imala jaču paniku, više sam se držala Marijana i Žarka, koji su mi bili. Marijan se preselio kod mene, spavao je kod mene.
Kad je Marin otišao od mene, prijetnje su bile svaki puta sve veće. Jednom zgodom nazvala je jedna stranka i trebala je hitno jednu presudu koja je bila kod mene doma. Ja sam je naručila u 9 sati da dođe u Bosansku po nju. Marin je otišao u 8 sati, ali čuo